Ngwipyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga ngu yawng hpe shakram dat nngai. 2025 ning ngu ai shaning ningnan hte anhte yawng rau sha du shang wa lu ai majaw, Hpan Madu Karai Kasang Yehowa hpe chyeju shakawn nga nngai. Mungchying mung shawa ni, magam gun kaji kaba ni yawng wunli lu chyeju hpring tsup nga mu ga ngu akyu hpyi ya dat nngai. Shaning ladaw ningnan langai mi bai galai sai hte maren, myit sawn sumru ai lam, akyang lailen hte myit dasat ai lam ni grau grau kaja ai de rawt jat sa wa ra nga ga ai. Shaning dingsa na mahkrum madup ni, mabyin lam ni hpe bai sawn sumru dinglik yu nhtawm, shawng lam hta akyu jashawn jai lang sa wa na, kaja ai kasi kamang hte masing masa ni hpe shalat sa wa ga. Amyu sha lawt lu lam, magam bungli hta tang du du akyu jashawn jai lang sa wa ga. Lai wa sai 2024 ning laman na, Myen mungdan a masa lam ni hpe maram dinglik yu nhtawm, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw mung masa hpyen masa lam ni hpe tat tut hkrang shapraw galaw lai wa sai. Ngang ngang kang kang shaning aten nan a dap shara jahkrat nga ai Myen mung hpyen dap shara law law hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hte Jinghku Rawt Malan Hpyen Hpung ni shakut shaja ai majaw bai lu madu la saga ai. Ndai zawn, padang ninglaw jaw ya ai Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum nga nngai. Majan masing ningkam shagu hta tat tut shang lawm nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkrin ni hpe shakawn shagrau dat nngai. Lam amyu myu hku nna madi shadaw karum ya ai ni yawng hpe mung chyeju dum nga ga ai. Ndai lam ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hte Wunpawng mungdan sha ni a rawt malan labau hta malap kau n mai ai labau matsing ningting kaba nan rai nga sai. Awng padang lu la ai hte maren, magam gun ni, Jinghku Rawt Malan hpyen la ni, marai law law asak ap nawng mat wa sai sha n-ga, mung shawa kaji kaba ni law law mung, tai hpyen ni a tara n lang ai majan ladat a majaw asak ap nawng mat wa ra saga ai. Mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai myit rum share shagan ni hte mungchying mung shawa ni a asak wenyi hpe Karai wa a lahpyen shingma hta bau sin lakawn la ya u ga law, ngu nna mung akyu hpyi myit dum ya nga nngai. Tinang a hkumhkrang daw chyen ni hpe ap nawng kau ra ai magam gun ni hpe mung myit dum let, ndai zawn ap nawng ai lam hpe manu shadan ya nga ai ngu tsun htet dat mayu nngai. Myit kaji karen byin hkam sha nga ai hku n re sha, shada karum shingtau hkat ai ladat hte tsawra myit madun lakawn sa wa ga ngu nna htet dat mayu ai. Dum nta sutgan sum ganlut mat ai mung shawa ni e, ndai lam ni hpe anhte a matu manu dan ai arang kaba shatai la let, grau grau rawt jat wa lu na matu myit dating let bai shakut shaja sa wa ga. Myen hpyen gumshem asuya ban hte ban gaw, amyu baw sang nkau mi hpe uhpung uhpawng hpaw laknak shakap ya nhtawm, BGF Pyithu Sit ngu shamying nna sai garan up hkang ai ladat hkrang shapraw lai wa masai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw, Wunpawng amyu baw sang ni hta na BGF Pyithu Sit ngu hkap la tawn ai uhpung ni hpe lapran masha myit su du salang dat nna, tai hpyen wa a shangun jahpan lagaw lata n tai na matu tengman ai lam hte amyu sha kashin gumdin lam hta rau tsap na matu, mung shawa ni hpe makawp maga ai lam hta rau ta gandun lu na matu, lang hte lang zinlum shakut lai wa yu saga ai. Rai timung, dai uhpung hpe woi awn ai ningbaw ni nkau mi n hkap la ai hta n-ga, majan baw matsun amying shapraw ai lam ni galaw wa ai hpe, mung shawa ni yawng na chye chyalu rai nga sai. Dai hta grau ai lam gaw, hpyen kawngsi asuya hpyen dap ni a majan masing hta shang lawm ai sha n-ga, Shanhte uhpung ni nan majan matsing jahkrat nhtawm, KIA hpe gasat gala majan galaw ai lam ni grau grau law jat wa ai. Ndai zawn re ai lam ni a majaw, hpyen zai ladat hpe madung jai lang nhtawm, BGF hte Pyithu Sit ni a dap shara ni hpe zing madu jasan la kau ra ai kaw du mat ai lam re. Ndai shaning nnan ten kaw nna gaw, amyu sha ni shada da pu gang sin machyi ngu ai ga malai hpe myit dum let, myit hkrum kahkyin gumdin lam grau nna n-gun dat sa wa ga. Tai hpyen wa a wa hkalwi bang nna, n pyaw n ngawn byin shangun ai lam ni htawm hpang de n nga mat sanu ga, yawng hkoi tsai mat sanu ga. 2024 ning laman hta Wunpawng mung hte Miwa mungdan jarit mayan yawng ngu na daram hta, hpyen kawngsi asuya hpyen dap dap jung shara ni daw mat sai hpe mu mada lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw ndai masa hta ningpawt shatai let, jarit mayan simsa lam hpe ngang ngang kang kang gawgap da lu na matu, myit mada masing shahkrat nga ga ai. Ndai ahkyak ai bungli masing kaba hta mungchying mungshawa ni yawng shanglawm ga ngu nna mung saw shaga dat nngai. Buga ginra ni hpe bai gaw sharawt ai lam, ngang kang ai simsa lam gawgap ai bungli lam ni mahkra hta asak aprat ram ai ni, hkam kaja ai ni, machyoi hpaji chye ai ni, tinang a buga ginra hpe tsawra ai mungchying mungshawa ni yawng, myit ung ang ai lam n nga ai sha, shanglawm sa wa ga. Woi awn hkrang shapraw nga ai magam dap, makan dap, hpu-awn kaji kaba ni yawng mung, mung shawa akyu ara gun hprai na ngu ai jasat jasa hpe n dat ai sha, tsawra shawang myit hte woi awn sa wa ga. Hpyen kawngsi asuya hpyen dap ni gaw pawt singdawng ai myit jasat jasa lang let, gasat gala majan n byin ai shara buga ni, mung shawa ni a dum nta ni, hpyen yen dabang ni, nawku jawng hte hpunggi jawng ni hpe du hkra, nbungli bawm jahkrat nhtawm, myit shadik la nga ai hpe anhte yawng mu chye nga chyalu re. Anhte nan anhte sadi maja let, tawt lai lu hkra shakut sa wa ga ngu nna mung htet dat mayu ai. Mungkan ting hkrum hkra lai wa sai COVID-19 ana zinli a majaw mung, matut manoi byin nga ai mung kata majan a majaw mung, mayak lam ni law law hkrum hkra nga ga ai. Mayak lam ni law law hta na, malu masha hkru kat lam ngu ai gaw, anhte nan tatut bungli galaw yang, kau chyen mi hparan la lu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha lam hpe mung, n-gun dat shakut shaja dingyang rai nga ga. Amyu sha ni a hpyen madung ngu masat tawn da sai hte maren, tutnawng dingyang jawm shakut shaja ra ai bungli kaba langai mi gaw, nang hpa malu sha hpe pat jasan jahkoi kau lu na bungli lam rai nga ai. Ndai magam bungli kaba hta shanglawm nga ai ni yawng hpe shagrau masat galaw dat ai. Grau kaja ai ladat ni hte awng dang lam lu hkra matut nna shakut shaja sa wa ga. Nang hpa malu masha a mayam tai nga ai amyu sha mungdan sha ni e, ndai tsin-yam kaw na lawt lu na matu, tinang a myit hpe tinang tawk hprut dawdan la nhtawm, Pat Jasan Komiti a masing masa kata hta kam hpa ai myit hte ta kandun sa wa mu. Nang hpa hpan hkum sumhpa hpe tinggyeng akyu ara buga bungli shatai nga ai mungdan sha ni yawng hpe mung shadum dat mayu ai. Tinang dinghku a matu sha myit nna, n hkru n kaja ai ndai bungli hpe myit manoi nga ai hku hkum di mu. Dai ni jang tawn jahkring kau nna, amyu sha ni a rawt jat galu kaba lam a matu, dingbai dingna jaw ai lam hpe dawm jahkring kau saga, kalang mi bai ja ja sadi jaw shadum dat ai lam rai sai. Tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni, Wunpawng amyu sha ni hte magam gun ni yawng hpe gun-jum hku htet shana dat mayu ai. 2024 shaning gaw shaman chyeju hpe hkam la lu ai shaning rai saga ai. 2025 ngu ai shaning hta mung, ndai shaman chyeju ni matut nna hkam la lu u ga ngu, ngai kamsham ai Madu Karai Kasang Wa kaw akyu hpyi ya let, shaning ninghpaw shatsam mungga hpe hpungdim dat nngai. Yawng hpe tsawra let,